Uzun zaman sonra yeniden birlikte yoldayız. Bir süredir görüşemediğimiz bir arkadaşımızla buluşacakmışız gibi de heyecanlıyız. Anlatacak bir şeyler birikmiş, birlikte geçirilen yılları yad etme zamanı çoktan gelmiş. Bir miktarda acaba eskisi kadar iyi anlaşacak mıyız endişesi var tabii. Buluşmak için en sevdiğimiz yeri seçmişiz. Erkenden kalkıp hazırlanmışız. Saatin gelmesini bekliyoruz. Kalbimiz pırpır ama bir yandan da biliyoruz ki pazar kahvaltı sofrasında çözülmeyecek hiçbir dert yok. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. İsyankar Kettle 2018'den bu yana isyan etmeye devam ediyor. Yılmadan. Longer will you suffer in this life? But don't give up. Çok güzel dalga sesleri geliyor. Just hold on tight. It'll be alright. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk ya? Biz de evet biraz paslanmış hissediyoruz. Ama seyahatte olmak çok güzel. Sizinle buluşmak çok güzel. Biraz bugün eski dostlarla, böyle uzun zamandır görüşmediğin dostlarla nasıl böyle bir pazar kahvaltısında buluşursun ve karşılıklı hayata dair update'ler verirsin, böyle gelişmeleri anlatırsın ya. Tam öyle bir video olsun istedik. Çünkü beraber geçirmediğimiz zamanda tabii bir sürü şey oldu. Hem onları biraz size anlatmak istiyoruz hem de gelecek planlarından bahsetmek istiyoruz. Karavanımız Krema'ya hoş geldiniz. Bu karavanın yapımıyla ilgili videolar yaptık ama seyahatiyle ilgili videolar daha önce yapmadık. İddialı laflar da ettik. Şöyle yaparız, böyle yaparız diye. Geri dönüyoruz dedik. Yapamadık. Daha çok öyle iddiamız oydu. Yani bir tık geri döndük bu arada yani. Ama çok da dönmedik. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Elimizde olmayan sebeplerden diyebiliriz Evet, aslında. yani. Yani bir hayal ettiğimiz ve hani yapmak istediğimiz şey oydu. Kendimize hedef olarak koyduğumuz şey. Çünkü biz hiçbir zaman burada olmamak gibi bir arzu içinde değildik aslında. Yani hep YouTube'a çok değer verdik. Hep içerik üretmeye, deneyimlerimizi paylaşmaya, karşılıklı birbirimize ilham olmaya çok değer verdik. Ama beraber kurduğumuz o girişim gerçekten bir şekilde zamanımızın çok büyük bir kısmını aloke ettiği. İlk baştaki bence hani hayal. Evet. Biz bir yandan seyahatlerimize devam ederiz, bir yandan içerik üretmeye devam ederiz, bir yandan da tatlı tatlı işimizi yaparız diye düşünmüştük. Ama tabii ki Türkiye şartlarında pek öyle olmuyor yani bence. Yani evet, yani elimizden geleni yaptık ama o iş de tam zamanlı bir iş ve çok büyük sorumlulukları olan bir iş ve yani YouTube'da ayrıca başlı başına bir iş. Dolayısıyla biz en azından kendi rutinimizde ikisini birlikte ilerletebileceğimiz bir yapı kuramadık. Aynen. Instagram mesela hani birazcık daha belki hani yönetmesi daha kolay olabiliyor. Daha günlük şeyler hani paylaşabiliyorsun. Daha böyle gerçekten yani normalde de kişisel bir hesabını yönetir gibi yönettik zaten. Çok bir hani içerik üreticisi gibi değildi. Ama YouTube'da tam yani hani bir şeyi çekmek, editlemek ve bizim yapmayı sevdiğimiz şekliyle yani daha gerçekten birazcık daha içinde ufacık da olsa böyle bir sinematografi olsun hani dediğimiz şekilde olsun. evet yani yapmak isteyince bu sefer onu yapamadığımızda kendimizi daha çok hani eksik hissedip daha çok bence moralimiz bozuluyordu diye düşünüyorum. O yüzden bir süre uzak kaldık ve hani o ilk uzak kalmanın da belki de başlangıcı tabii benim babamın hastalığıyla da kesişiyor. Çünkü pandemiyle beraber babamın rahatsızlanması, sonra onu kaybetmemiz tabii bizim de hayattaki hem seyahat rutinlerimize hem günlük moralimize çok ciddi bir şeyi oldu, etkisi oldu. Ve o dönemde de tabii insan bir şekilde kendi içine dönmek ve çok da belki bir şeyleri paylaşmak istemiyor. Kendi içinde ilk önce güç bulmak istiyor. O yüzden de belki bir şeyler çekmek hani çok daha zor geliyordu. Biz seyahat etmeye, belki keşfetmeye devam ediyorduk ama onu birilerine anlatmak hani biraz onun için iyi hissetmiyorduk diyeyim. Sonrasında bir de üzerine tabii ki On Trail'ın varlığı, bir girişime sahip olmak, ekibe sahip olmak, onu yönetmek, maaş sorumlulukları, ödeme sorumlulukları vesaire gibi şeyler
işin içine girince onlarla birlikte ikisini beraber yapamadığımız bir döneme denk geldi. Zaten bizi takip edenler Instagram'dan biliyordur. Son dönemde ne yazık ki hani ekonomik sebeplerden tamamıyla girişimimizi en azından bir süre kesinlikle durdurma kararı aldık. Evet. Üretimlere devam etmiyoruz. O da tabii ki üretimlere devam etmediğimiz için bize bir zaman olarak geri döndü. O zamanımızı nasıl değerlendireceğiz? Evet, bundan sonra ne olacak? Tekrardan iddialı laflar ediyor muyuz? Yani edesimiz var. Edesim var aynen. Ama tutmaya çalışıyorum. Çünkü hani bundan kırılanlar da oldu. Evet. Tabii söyleyip hani yapamamak hani bir beklenti oluşturdu. Onları da anlıyorum hani kesinlikle neden kırıldıklarını Yani da. çok haklısınız. Diyecek hiçbir şey Ben yok. de kırıldım. Yani biz de çünkü çok Diyecek hiçbir şey seyahat yok. Yani- planları yaptık. Yapamadığımız bir sürü şey oldu. Kaç Oldu. bilet, kaç seyahat iptal ettik ben hatırlamıyorum Evet. artık yani. Ama şu an öyle güzel planlar yaptık ki hakikaten hem bu karavanımızla bir sürü yer keşfettiğimiz, karavanın kendi içini keşfettiğimiz, onun dışında karavansız farklı yerlere gidebileceğimiz, Urla'da evimizin çevresinde farklı aktiviteler yapabileceğimiz. Yani bunlar bizim zaten halihazırda hep minik minik zaman bulmaya çalışıp yapmaya çalıştığımız küçük maceralar vardı. Onları çoklayıp, onları anlatmak size. Yani eskiden ne yapıyorsak birazcık eski versiyonlarımız haricinde yeni versiyonlarımız 40'larına yaklaşan Burçin verdi olarak neler yapıyoruzu anlattığımız yeni bir dönem bizi bekliyor. Zeytinlerin karışık olması seni rahatsız ediyor mu? Hayır, tam aksine. Tamam, beni de hiç rahatsız etmiyor. Hoşuma gider. Abartıcı. Küçük sürprizler. Minik kaşıktan sonra minik çaydanlığım da sevinirim dersin. Biz seviyoruz. Dünyanın en küçük çaydanlığı. Nasıl almayı başardım? Erdi ile çok sevdiğimiz bir şey. Önden biraz peynirleri eritmek. Çünkü böylece yumurtanın içerisinde böyle güzel erimiş ve bazen bazı yerleri çıtırlaşmış peynir parçaları oluyor. Peynir bombaları. ...2018'den beri bir gelenek. Bir efsane. Evet ve hep yani aynı onu kaybetmemeyi başardığım için bayağı mutluyum. Güzel oldu peynirler. Çırpılmış değil, karıştırılmış. Burçin Hanım siparişlerinde hep kişiselleştirilmiş şeyler ister. Evet, kafelerin çok sevmediği müşteri. Hani bunu çırpılmış yumurtadan değil de şöyle yapsak olur mu? Tercihlerim var. Burada sınırsız tüm tercihlerimiz. Aynen, kendi tercihlerime göre yapabiliyorum. Krema kafesinde
Can. Her avokadoyu keserken. Sürpriz yumurta. Yay! Çok kötü değil. Şurada küçük bir karartı var ama bence iyi yani. Bu gözler neler gördü. Evet, yemeğe hazırlar bazen çok kötü çıkabiliyorlar çünkü. Tamam. Masa döndüğü için Vay tabaklar sürekli karışıyor. Evet. Gel bakalım. Ellerine sağlık Burçin'cim. Senin ellerine sağlık, afiyet olsun. Şunu açmadım. Şöyle açmak lazım. Şimdi yeme tavsiyesi. Alta Krem peynir. sürme peynir. Labne falan da olur. Evet. Hocam. Evet. Şey almamışım. Neyse ya, çözerim. Şu var. Her şeyin küçüğüyle sürekli. Her şeyle Tamam. çözülür. Çözeceğiz ya. Karavanda bazı eksikler var. İşte bunları gör. Avrupa turu öncesi. Avrupa turu mu, neler diyorsun ya? var Spoiler. bir planlar var. Var güzel planlar. Spoiler alert. Of, alttaki peynirler bu arada efsane olmuş. Karamelizasyon mu olmuş? Çok iyi. Yine sahip olduğum imkanlara göre bayağı iyi koydum bu arada. Avokadona biraz limon ister misin? İsterim. Ben de isterim. Afiyet olsun. Ay. İkimiz de hiç sevmeyiz. Pazar kahvaltı sofrası hemen toplansın. O yüzden böyle dağınıkken yapılan o hani yemek yenmiş, ikinci çaylar konmuş. Evet. Üzerine yapılan o sohbet en sevdiğimizdir. Yani muhabbeti bitirir yani. Toplamaya çalışan. Evet, o yüzden hani en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi böyle pazar günü uzun uzun kahvaltı sofrasında sohbetler yapmak, planlar yapmak. Bu krema ile birlikte çıktığımız ilk seyahat bu arada sizinle. Biz daha önce bir güney turu yaptık. Sonra böyle bir Bolu'ya gittik hani geçen Kasım'da değil mi? Ondan önce Eylül'de Kaş'a gittik falan. Yani kendimiz aslında bir sürü seyahat yaptık. Marmaris'e gittik. Bir yürüyüşe gittik. Orada da farklı bir otelde kalmak istemedik. Deniz kenarında bir otoparkta 3 gün boyunca yine kremada kaldık. Yani süper rahattı. O yüzden kremanın da hakikaten içinde yaşadığımız deneyimleri de anlatmak istiyoruz bu yeni serüvende. Başka bir sürü şey de anlatmak istiyoruz. Evet ve yani mesela bence şey çok değerli. Karavanı yaparken bir sürü kişinin deneyimlerini dinliyorsun, sana uyanlarını alıyorsun, uymayanları yok ya bu benim için önemli hani değil diye düşünüyorsun ve ona göre kendini şekillendiriyorsun ama başkasının gerçekten yaşayarak gördüğü şeyleri hani duymak, dinlemek kendi alacağın kararlar için inanılmaz faydalı oluyor ve hani geçtiğimiz dönemde bizden sonra karavan yapan ve bizim söylediğimiz şeylerden ilham alan bir sürü insanla tanıştığımız için burada kremada yaptığımızda iyi şeyleri ve kötü şeyleri de topladığımız bir hani kesinlikle video yapmak istiyoruz. Çünkü hani karavan her zaman bir şeylerden vazgeçiş yani hani şunu düzelteyim bu sefer bu benim için öncelik diyorsun ama bir şeyler ona öncelik Bozuluyor. verdiğin için bozuluyor vesaire. Çünkü hani sınırsız bir alan olmadığı için illa her şey bir seçimden ibaret ama hani burada yani genel anlamıyla bence biz yani yeni Burçin ve Erdi'ye göre yani 40 yaşına yaklaşan Burçin ve Vay be. Erdi'ye göre çok daha uygun bir karavan olduğunu düşünüyorum. Yani Mars bence biraz daha
Hani o gerçekten heyecan, maceracı, işte ilk defa böyle bir şey deneyecek, İstanbul'daki hayatlarını geride bırakmış, işlerini bırakmış, 2 tane böyle atıyorum yeni bir maceraya hazırlanan kişinin ruhunu yansıtıyordu. Krema biraz daha bence hani artık ne istediğini bilen, ayakları yere basan, hayatta ne yapmak istediğine dair kafasındaki şeyler nispeten diyeyim. Biraz daha netleşmiş Ama bu temelde. heyecanını umuyorum. Heyecanını kaybetmemiş. Evet, heyecanını kaybetmemiş ama hafif de yorulabiliyor yani. Hani eski oranla Yani gibi düşünürsek. çok normal. Evet yani çünkü sonuçta ilk yaptığımız videodan bu yana 8 sene geçmiş. Evet. Yani ben geçen gün YouTube'da işte eski videolara bakıyorduk Erdi ile beraber. Ona bakarken böyle kafamda bir an tahayyül edemedim yani. 8 sene çok uzun bir zaman. Zaten şunu fark ettik. Hani bizim değişimimizi ve yani hayatımızın değiştiği birçok şeye tanık oldunuz. Ama özellikle işte kanyonda mağazada buluştuğumuz zaman sohbet ettiğimiz insanlarla veya mesaj atan insanlarla gördüğümüzde yani sizin de büyüdüğünüz, sizin de değiştiğiniz, sizin de bambaşka hayatlara dönüşen bir durumda olduğunuzu fark ettik ve bu çok garip geldi ve çok da hoşumuza gitti bir yandan yani. Hakikaten işte sizin ilk videolarınızı üniversiteye hazırlanırken izliyordum deyip şimdi üniversiteden mezun olmuş, işe girmiş veya bir Hatta aile kurmuş. çocukları olmuş, bir sürü insan olmuş. Hakikaten çok değişik. Çok mutluyum o yüzden zamanında yaptığımız her video için. Buradan çünkü çok anlaşılmıyor nereye dokundu, ne yaptı. Yani bir şeyler anlatıyoruz ama bilmiyoruz ki. Ama ne zaman ki hakikaten bir sohbet ediyoruz, bir mesaj görüyoruz. O işte bizi tekrardan buraya getiriyor. Evet, bu ana motive ediyor ve yani bence hani genel olarak kendi hayatını dokümente etmenin de inanılmaz derecede böyle kalbine dokunan nostaljik bir yanı var. Yani ben mesela eski hani seride Avrupa videolarına bakınca, Avrupa turu videolarına bakınca diyorum ki yani Allah'ım iyi ki. Yani iyi ki çekmişiz Evet. bunları. Çünkü insan yani hatırası çok gerçekten nankör yani. Hızlıca bir şeyleri unutabiliyorsun. O hissiyatı unutabiliyorsun. Sana hissettirdiklerini unutabiliyorsun. O yüzden yani işte günlük tutmak ya da işte video günlük tutmak böyle insanın ilerleyen yaşlarda hani o an ne hissettiğine dair bir fikrinin olmasını çok kolaylaştırıyor. Ve ben bundan çok keyif alıyorum. Yani ilk aslında hiçbir şey olmasa bile bunun için zaten bir şey çekmeye başlamıştık yani. Evet. Hiçbir şey olmazsa kendimize bir arşiv yaratırız diye düşünmüştük. Evet, orada sadece çok küçük bir detay var. Onu zaten hep ulaşmaya çalıştığımız yer o. Herhangi bir seyahatteyken veya bir şeyler yaparken onun videosunu çekmek, onu yaşarkenki deneyimi en az derecede etkileyecek şekilde yapmaya çalışmak önemli. Çünkü öncelik hakikaten onu yaşamak ve onu yaşarken bütün hissettiğin şeyi gösterebilmek diye düşünüyoruz. Ve hepsi çok değerli, çok değerli deneyimler, seyahatler. Dolayısıyla onun sadece video çekimine odaklanmak değil, onu yaşamak ama yaşarken de paylaşabilmek ulaşmaya çalıştığımız yer. Umarım Evet. başarırız. O dengede tutmak istiyoruz Evet. ve o dengede tutarken hani bir şeyler keşfetmek ve keşfettiğimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Hani bence eskiden yaşadıklarımızdan da çok şey öğrendiğimizi %100. düşünüyorum artık yani işte 8 senede. Hani o dengeyi nasıl tutabileceğimize dair fikirlerimiz var. Bakalım pratikte nasıl olacak göreceğiz. Ama yeniden mesela baharda bir zaten karavanla tekrar bir Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Gitmek İsteriz. istediğimiz çok heyecanlı olduğumuz yerler var. Mesela eskiden böyle daha büyük bir hedef vardı. Sonuçta Portekiz'e kadar gitmek yani Avrupa'nın en batı noktasına kadar gidebilmek ve sonra geri dönebilmek gibi inanılmaz uzun bir Avrupa turuyla başlamıştık. Sonrasında mesela sırf İtalya, sırf Yunanistan hani bunları yaptık ve yani o yavaş yavaş keşfetme hani duygusu o kadar iyi geldi ki mesela şimdi yine daha böyle odaklı bir iki tane hani program yapmayı düşünüyoruz. Yani bunlar bile mesela bir deneyim, bir öğrenim yani. Belki o ilkini yapmasaydık hani bir sürü şey öğrenemezdik. İlk önce yapmak gerekiyordu. Ama şu anda mesela ne istediğimize dair bence kafamızda daha net bir şey var. Ya da gittiğimizde yani nereye park edeceğimize dair bile yani sonuçta artık gümrükten nasıl çıkacağımıza dair bile yani her şeye dair sonuçta bir bilgi birikimi oluştu ve o ister istemez hani birazcık daha da kolaylaşmasına fayda sağlıyor diye düşünüyorum. Tabii canım yani artık öyle bir olduk ki işte kullandığımız uygulamaları biliyorsunuz anlattık işte Park4Night var.
Yani akşam 5'te açıyorduk Park Fortnite'ı, bu akşam nerede kalacağız diye yani. Güneş batmadan 2-3 saatimiz kalmışken açıyorduk sadece. Özgüven Öyle geldi günler, işte. günler öncesi değil yani. Aynen. Onun rahatlığı da gelmişti. Ve her şeyi de paylaşmak istiyoruz. Tüm bu rotaları da paylaşmak istiyoruz. Çünkü onun da çok güzel geri bildirimlerini aldık. Yani haberimiz yoktu. Bizim 8 sene önce araç kiralayıp İtalya'da yaptığımız road trip'i halbuki bir sürü insan yapmış yani. Evet. Ve Montreal'ın o açıdan çok güzel bir faydası Çok. oldu bu arada. Çünkü biz hiç bir araya geleceğimiz bir şey yapmamıştık. Evet. Hani o yüzden de hani gerçekten yolda karşılaştığımız insanlar oluyordu ama o sohbeti hani belki yakalayamıyorsunuz. Merhaba merhaba diyorsunuz ve hani devam ediyorsunuz ama bir şekilde o On-Trail mağazasının varlığıyla biz de orada zaman geçirdiğimizde çok fazla insanla sohbet etme imkanımız oldu. Ve o sohbetlerin içerisinde hani işte yaptığımız rotaları, benzerlerini yapanlar, işte karavanından aldığı fikirlerle kendine yeni karavan yapanlar vesaire. Hani o birbirimize ilham olma noktasında hani gerçekten çok besledi o dönem bizi Çok. ve hani bu platforma olan inancımızı daha da harladı diyeyim. O yüzden hani hem çıkarttığımız rotaları, çünkü o yani rota çıkartma da bir iş sonuçta yani. Çok. Size bir faydası olması için bloglarda paylaşmaya devam edeceğiz. Blogları aktif tutmaya devam edeceğiz. Başka planlarımız da var. Hatta belki onları da yaparız. Ama şimdi çok büyük konuşmak istemiyorum. evet, zaten yeterince büyük konuştuk. Evet. Ama Daha da bakalım. abartmayalım. Evet. Daha da abartmayalım. Güneş geldi değil mi? Evet. Dur bakayım şuna. Daha iyi galiba. Daha mı iyi? Aha, evet bence daha iyi canım. Kapat. Okey. Aynen. Onun dışında bir de hani karavanda artık yaşamadığımız için sonuçta eskisi gibi karavanla olmadığımız anlarda da hani Urla'da bir şekilde Urla'da ve çevresinde keşfetmeye devam ediyoruz ve hani o hayat stilini de size göstermek istiyoruz. Yani piknikler, işte koy keşifleri, yürüyüşler, Yemekler. evet yemekler, hani açık havada pişirdiğimiz yemekler vesaire. Hani biz gerçekten besleyen ve ayakta tutan şey bir nevi bu seyahat edemediğimiz dönemlerde bence Urla'da yaşamak oldu. Ona dair de güzel şeyler çekeriz diye düşünüyorum. Evet, yani tam olarak bu versiyonlarımızın yaşadığı, beslendiği, iyi gelen şeyleri size de iyi gelecek şekilde, fayda sağlayacak şekilde paylaşmaya gayret edeceğimiz bir serüven olmasını umut ediyoruz. Evet. Bundan sonra eskisi gibi her pazar görüşmeyi umut ediyoruz. Güzel planlarımız var. Aklımızdan geçenleri, kalbimizden geçenleri elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Pazar sohbetimize, pazar soframıza dahil olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Evet, ve bu zamana kadar oralarda beklediğiniz, durduğunuz için de ayrıca çok teşekkür ederiz. O zaman bir klasiktir, söyleyelim diyorum. Buyurun. Biraz duygulandım. İzimizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz. Topluyor muyuz şu an? Topluyoruz. Ay artık toplayabiliriz. Gözüm doldu gerçekten.